корматалла йоцуш цхьа а стаг вац. Амма иза хьалххе гучуяьлла, цунах шена а, нахана а пайда оьцуш верг къаьсттина ирсе ву аьлла цхьана хьекъалчус. СемаӀашкара Баршигов Солсбекан къинхьегамхочун сийлахь некъ болабелла 16 шо кхаьчча. 8 шарахь оцу тракторца болх бина. ТӀаккха оцу тракторца болх бан 8 шарахь бинчул тӀаьхьа юха цхьа фабрика яра вайн юххе, суконный фабрика. Цигара дӀа а ваьлла юха, оцу тӀе вахара со. Лоьраш, хьо оцу тракторца мегар бац иза аьлла, цигара дӀа а ваьлла, оцу фабрике вахара. Иштта болх бина хьавеана со оцу 13 шарахь. Шен 13 шо долуш, уггар бераллех самукъа оьцучу хенахь, махках валарна къахьал евзира Солсбекан. Цул тӀаьхьа Алмата дӀакхаьчначул тӀаьхьа евзира цунна мацаллин хало. Ло долуш, иштта хан яра-кх иза. Нах новкъа балалаш, дӀа а кхиссаш. Иштта дӀабахна-кх нах. Цигахь колхозаш яра, оцу колхозан даьжа юуш йолу хӀума озарбе хьаеш, оццул мацалла яра цигахь. Да, 36-го года лаьцна дӀаваьлла. А нана, йиша, иша цигахь кхелхина Алматахь. ТӀаккха тхо кхоъ дара дисина. Тхан цхьа йиша яра, цо шиъ вара, ваша, ши ваша. Эцу чу вара. Тхоьшиъ иштта дӀа окхуза дӀа тар а велла, окхуза висина. Тхан ваша зуда яьллина вара, со зуда яьллина вара. ТӀаккха ас иштта дӀа, я меттиг дийцаелла, кхузахь дӀасацина тхуьйш. Сибрехахь 13 шо даьккхина цӀа вогӀуш, Солсбек 26 шо кхаьчна жима стаг ву. Делахь, доьзал бац аьлла паргӀатваьлла ца Ӏаш, мукъа лела ца Ӏемина волчу Солсбека юха сиха шен белхан гӀайгӀа бира. 57-й цӀа даьхкина. ЦӀа даьхкича, ишкол, средний ишкол яра кхуза еш. Оцу ишколе балха вахара со. ЦӀа веана цхьа бутт балалехь. ТӀаккха цигара ишколе а йина, и чекхъяьлла, кхин цхьа а ишкол йолийра. И ишкол со бригадир ву бохуш лелийча вара. ТӀаккха цхьа а ишкол йира. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьенан ишколаш шуна гинарг ю. Кхуза ишкол йина, Давыденко ишкол йина, Марсанчу ишкол йина, тӀаккха Валерий йина, Косыжевский йина, ворхӀ-бархӀ ишкол, участочный хилла со, бригадир ву бохуш, цхьа тӀаьхьа белла а волуш, заслуженный строитель ву бохуш, орденоносец ву бохуш, цара иштта дӀахьалхалуьйтуш лелийна-кх со. Больница йина, Михайловский ю училище. Цига болх бина, СитсогӀарга болх бина. Со болх ца оцуш, йоккха меттиг ца йисина ду-кх. Иштта воккхаволчу вешина шех бала ца хуьлуьйтуш, шен хеннахь доьзал а кхоьллира Солсбека. Хьава, Солсбек вовшахкхетта ах бӀе шо сов хан ю. Балхахь, цӀахь, марзо, къахьалла вовшашца йоькъуш, цхьаъ вукхунна гӀортол а хилла, таханлерчу дийне схьадеана и шиъ. Аша лестал ес, первый этаж, второй этаж хьалаоттана аса хилур. Аша нацалгаш хьала ма яхна. ТӀаккха шен хӀусамнана яра аьлла, хьо кхоам ца йина, ца йина? Нана, Ӏуьйранна балха яхна, делкъаза балха, делкъаза цхьана яхча, со цара 4 часа дӀа ма яздара суна. ТӀаккха зударша ма аьлла: «У, де. ХӀа, кхана Ӏуьйранна хьуна ловр ду, хьайна дӀаяздар». Болх бина, до 4, всё. 4 сахьт ме хан яц цунах. ХӀинца суна тӀаьхьа дохуш бен яц, 4 сахьт. 15 шо кхаччалц де цхьаъ мукъа Ӏийна вац. Тхо мукъа ца Ӏечахьана мегаш вара-кх. Бер далахь, зуда ялахь, цхьа ас мукъа ца Ӏечахьана. Балха тӀехь долу низам шен хӀусамехь латтадо воккхачу стага. ТӀехь да воцуш ша хьегнарг диц ца ло цунна. Ша ма-хиллара, шайн доьзалшна дола а деш, жоьпалла хилар тӀедожийна цо шен кӀенташна а. Марда, марнана шайна юкъахь барт хуьлу агӀонаш лоьхуш, шайх дог лозуш хиларна хам бо несарша а. Со кху керта еана 12 шо а ду. Дада а, нана а чӀогӀа дика хилла а ду тхоьца. Да а, нана а санна. Цхьа а дадас бакъдерг аьлча, цхьа а хӀума олуш да, олуш дерг нанас аьлла тхоьга, муха хила веза а, хӀун дан веза а. Дада цхьа иштта ю, и вуьшта ду аьлла, иштта цхьа халахеташ агӀор хӀума аьлла а дац. Делахь? Бертахь, тхо хӀинца бен иштта тхаьш девлла а ма даций. Даима кху кертахь тхо дуккха а цхьаьна Ӏаш дара, тхайн вукху кхинаршца а, марвешица а. ЧӀогӀа бертахь хаза, йижарий санна цхьаьна хаза дика а Ӏийна, тахана а вовшийн йижарий долуш санна, вовшийн тхаьш бертахь а ду, вовшийн дезаш а ду. Воккхаверг Ларайта а жиманиг, воккханиг, вониг, диканиг массо а хенахь шай-шай хьалха долий, ца оьшу аьлча, кегий берш бахча тоьар ду аьлча, вониг, диканиг массо а хенахь иштта хьалха долий, тхуна юкъа ларам, гӀиллакх, массо а хӀума латтийна ду цуьнан мо. Делахь къа ца хьегнаш вукху ца хуьлий ма хаийтина, хаьий? Делахь хаийтина. Къа ца хьегнаш вукху ца хуьлий ма хаийтина. Шай-шай къахьегна а ма ду. Делахь ду, со еана оха керта 24 шо ду, массо а хенахь я буракаш лелийна, я совхоз латта лелийна, стройкехь волчохь стройкехь лело, къахьегна ду-кх шиъ. Галнаш ца хаьа, шу елира. Ахьар галнаш я тхайн марвеши зуда, я дехьарчу тхайн марвеши зуда аьлла, сайн иштта къайла я хьагойта аьлла, цхьа шиъ йина аьлла, хуур дара суна аьлла. Иштта дӀа къайла аьлла, иштта неӀарта я дӀа а леташ, гал я гӀерташ йолуш, иза дӀаяххалц а йиъна. И дӀа а яхийтина, хьан йолу хьан гога дахьаш чу аьлла, иштта ахьар гал муха ю ас дӀагойтур дона аьлла. Иштта суна галнаш я гойта, дуьххьара со кху неӀарга еанча, 88-й год аьлла. Тхан мардас. Шайна юкъ-кӀоме нахана пайде болуш, ялх кӀант, йиъ йоӀ кхиийна Совсбекан Хьавас. Уьш массо а хӀинца шайн доьзалш болуш дӀатарбелла. Дукха хьалхе бовзийтина Совсбека царна къинхьегаман чам. Хаийтина, балха тӀехь, нахаца йолчу юкъаметтигехь хьанал цӀена чекхбовла безаш хилар. Царна делахь хьалха кхийсаш верг сайца балха а вигаш, балха Ӏама а беш, иштта лелийна-кх ас уьш. Хьо араваьллачу накъосташца цӀена чекхволуш, иштта чекхваьлла ву и ша болх беш волуш, цхьа хӀума лачкъийна йоцуш. Хотя хьаэца тӀеяхьаш материал, дӀахьош материал, склад кхунгахь хилла, оха цкъа хӀума йина вац и. Балха тӀе лачкъийна. Действительно вац. Ас дукха нахаца болх бина, цӀена чекхваьлла. Хьо цкъа шозза цӀена чекх ца ваьлча, дагий диш и хӀума. Дагий диш и хӀума, хала хӀума ду дӀадаккха. Иштта масал ду сан цхьа дех. Совсбекан белхан пачхьалкхо лакхара мах хадор вайна гуш ду. Амма цуьнан кастоман хьалха долчу совгӀаташна юххехь хила езаш яра Нохч-ГӀалгӀай Республикан хьакъ волу гӀишлоярхо аьлла медал а, къинхьегаман турпалхочун дашо седа а. И совгӀаташ 1992-чу шарахь цхьацца бахьанашца схьа ца луш дисира бохуш дуьйцу Совсбека. Умар Арсланкаев бахара тхо, управляющий. Оцу управляющийс назначить йина яра сан и орден. ТӀаккха ас хьа ца елира. ТӀаккха Ӏумаре ас элира: «Дела, Ӏумар, яра, вайнехан гӀуллакхаш дукха хуьлу, иштта хьо хьажа, ша хьажа езаш вац хьуна, хьо балхало волу дела язвина ву ша, хьуна цхьа хӀума а ца эша хьуна, ша дерг кхочуш хуьлу хьуна», аьлла. Иштта и къамел дира Ӏумара. Иза хӀинца вац, Дала гечдойла цунна. Цу хенахь кху районехь болх беш Назрановский ПМК яра. Кху районехь болх бина цо, Назранехь болх бина цо, объекташ разные мои. ТӀаккха он был представлен Герой соцтруда цу хенахь. Районный житель вац аьлла, Ашхамартановский район са елла цунна. ТӀаккха Ашхамартановский ПМК йиллина, йилла ма йиллина, автоматически сехьа ваьлла, кхузахь болх беш волуш, в 82-м году он был, иза представление яра Герой соцтруда цунна. В 82-м году представление и заслуженный строитель Чечено-Ингушетии елла цунна. Представление кехаташ дӀадаьхьча, Брежнев велира. Кехаташ диссинчу тера хеташ, но радио чохь нахана хезна иза. Указ даьлла аьлла о присвоении Героя соцтруда Советского Союза. Ӏамо везаш бу-кх уьш. ХӀун ду царна дала дезарг вай? Царна гӀиллакх дале, гӀиллакх Ӏамо деза, кхин дале, кхин Ӏамо деза, нахаца сарвала деза. Юха, вайн юьртахь бераш ма ду, бераш вон лелаш ду, цхьаберш. Укх чуьра бераш вон лела дац. ЙоӀ яц, кӀант вац. Ша берш тарбелла бу. Дас-нанас Ӏамо безаш бу-кх уьш. ХӀун а дина а, нахаца сарбала а, гӀиллакх Ӏамада а, кхетам безаш бу-кх и доьзал. Дас-нанас кхетарх тарха бу-кх и доьзал. ПМК боху бина цо, со, ас хьоьга тӀора ма-аллара, 82-го года как мастер шиномонтажки ПМК боху бина ву. Цул тӀаьхьа гӀайла тӀе Чеченстрой бина, кхуза фирмашка, кхуза школа ю, кхуза ши школа еш, йина хьуна гиний сасо. И школа еш фирмехь балха вара со как мастер. ХӀинца а боху беш ву. Турпал къинхьегамхочун сийлалла мел лекха ю гучуелира Сайд-Махьмадан, ша 1980-чу шарахь Украинехь эскархочун шина шера декхар пачхьалкхана дӀалуш волчу хенахь. Тхо даккхий после восьмого класса массо а цуьнан стройкехь чекхваьлла а ву. Тхан вийна жимал вош виссалц ша верг, исс бер стройкехь хилла ду тхо цуьнца. Церан аса ден-ненан хала лела а ду уьш, тӀаккха цхьана деган неӀарга веана, церан дог дохадайтина а дац, иштта хьан дуьйзу хӀара дина, никъ хадийна аьлла, иштта воккхачунна гӀиллакх ца хӀоттийна аьлла, иштта. Церан сий лардеш, тхайн сий лардеш, юьхь лардеш иштта. Со армехь волуш суна первый раз суна герой представиться аьлла, иштта офицераш даьлла, уже шолгӀачу дийнахь отношение уже хийцаеллера. Как раз и письмо сайга тхан йиши Маришас дайтира, сан хенара яра иза. Ачхо-Мартанера ю иза, иштта тхо цхьана классе аьлла, параллельно цхьана хенара дара. Цо иштта дайтина, тхо бытовкечохь хевшина Ӏаш. Ткъа со хӀун деш вара цхьа, сан цхьа деш вара йо иштта. Я гӀазкхичуьнга дӀадешахьа письмо аьлча, иштта письмо деана, иштта. Да, герой представить вина, иштта туда-сюда, йо, иштта офицерашка а лела, йо, иштта комбат, иштта хатта веана, иштта вини, иштта письмо да, дам дора. Ну, уже Ӏуьйранна мел аьлла, уже хийцам иштта. Ажал иштта кхунда, иштта представить вина, иштта сын герой соцсуда, иштта мел аьлла уже отношение кӀаьдъелло яра. Лерам алсам бара. Лерам, хӀаъ, лерам иштта. Къахьегний юха вера иза. Йоккха юрт ма ю, тӀаккха Семашка йоккха юрт ю. ТӀаккха иштта политзанятие да са иштта. Аьлча иштта царна доккха хӀуманаш дара, инзаре хӀара йоккха юрт, оккхул болх бан меттиг, тӀаккха къахьега меттиг аьлла иштта. Лакхарчу заведенешкахь шайга дешийта аьтто ца хиллехь, доьзал реза бу дас шайна беллачу кхетамна. Шайна ца хилларг меттахӀоттош, шайн доьзалшка дешийтина цара. Иштта дозалла до дедех кӀентан бераша. Хьан йийца, хьайн цӀе хӀун ю? Раян. Раян ю. Хьан цӀе хӀун ю? Мак. Мак ю. Хьо мила ю? Иман. Иман. Ой, и мел ю, хаза мел ю цӀе, шайга шун дӀа сийлан ма хилла. Ваши гон до орденаш, медалаш? Го. ХӀун делла уьш? Болх бина де. ТӀаккха болх бича, болх бешна дуккха нах бу, массарна ма ца ло орденаш, медалаш, а хӀун делла а вуьйцу ваши? Дика бина де. Дика болх бина де. ТӀаккха массара а иштта болх бан беза аьлла хета хьуна? Хьо йоккха хилча хьо стенга гур иза? Деша, болх бан? Учитель. Учитель лаьа хьуна? А берашна хӀун Ӏамор ду? Деша Ӏамор. Деша. Язде. А хьо дика доьший хьо? ХӀун ду, массо классехь? ПхоьалгӀа. ПхоьалгӀа классехь. Пхеанаш дукха дуй хьан? Ду. Дика деша. Иштта дика деша. Хьуна алар хьуна тӀаккха, хьо балхах хьан дика болх бо аьлла орден. Хьо ваха охьахууш уггар хьалха лулахо эца олуш кица ду вай. Баршигов Солсбек дика белхало а, доьзалан дика да хилла ца Ӏаш, дика лулахо а хилар тоьшалла до цуьнан лулахоша. Кхоьца а, лулахочунца а, даже оха Семаш молланчунца а дика хилла ву. Массо а хӀуманна бала болуш хилла а ву, гӀай йолуш хилла а ву. Балха тӀехь, ца балха тӀехь, шен доьзалца, нахаца лулахо тарвелла а ву, мегна а ву. Со 91-м году оха юкъе еана, дуьххьара оха кхайкхо са голаш Дала гечдойла цунна. Эцу дуьйна цунах диканна вонах ала хӀума долуш яц сан. Цхьа а хӀума балха тӀехь, иштта медалаш, и почётный грамоташ, иштта луш, Мартан тӀе, масийтта зданеш йина со, кху Семашка йохийна школа а цо йина ю. Массо а метте болх беш, некъ беш, нахаца мага-мегаш тарлуш лело, и маьждиге дукха дара, къа чу деш долу хӀума шадерг цу Солсбек куьг тохуш, цу Солсбек дина ду. Хьайбахе йоьссина къизаллех тера къизалла гина СемаӀашкара бахархошна. ЦӀе тосуш дӀашарбинчул тӀаьхьа юхаметта бу хӀара ши урам. И бохам хилале хьалха эскархоша шайна хьовзам ца беш дитаре сатуьйсуш, Солсбека кевнна хьалхашхула тӀийриг тӀетесна хилла шен грамоташ. Амма мискачу воккхачу стага динчунах гӀуллакх ца хилира. Дукха кегий нах хӀаллакбира оцу муьрехь. Царна юкъахь вара Солсбекан кӀант, цуьнан вешин кӀант. Уггар а маршечу балхахь Солсбекана еллачу грамоташ тӀехь тахана а ган йиш йолуш йиснарг вай массеран а дегнашна хиллачу чевнийн лар ю. Иштта дагалецамашкахь дийца хала а ду, бакъдерг аьлча, со-м цу штурм йолчу дийнахь цу цӀахь ца хилла. Со лоххо йиш иза бӀаьргех хиш а ихаш, елха а елхаш, чӀогӀа хала дийцара цо иза. ХӀара шен ерриге а почётный грамоташ хьаэцна, хӀокху ков юххе, хьалха кхузахь цхьа кхин ков дара, цара а тесна, дехьа цига дӀаволучуьра дӀа а тесна, дехьа дӀакхаччалц, цара а тесна. ХӀара шен почётный грамоташ цу сера тӀе а тесна, хьан чу вогӀуш тхан йишина гина хилла и. Дада, хӀун леладо ахь, хӀунда тесна ахь иш аьлча хаьттича, хӀумма а дац, иш гича а цхьа дика хӀума хила мега вайна аьлла. Иштта аьлла хиллера цо. Карарчу хенахь Солсбека 84 шо ду. Цуьнан гӀишлош ян хӀинца могушалла яц. Цо и мукъ шен кӀенташка, церан доьзалшка дӀабелла. Амма къахьега Ӏемина волу стаг ца Ӏело, цхьаъ ца дича. Делан цӀе йоккхучу юкъанна урс ирдина шегара пайда хуьлу агӀо лоьху воккхачу стага. Со балха лела царнахь. Балхара лела со. Деша а дешийтина со берашка. 18 шо хьалакхаьччул тӀаьхьа, хьалакхаччалехь, сайца балха а вигина, балха а лелийна. Жима а, воккха а. Солсбекан кастом хьалха долчу хӀора совгӀато шен хен чохь кхидӀа йолчу къинхьегаман лакхийне воьхуш ваьхна воккха стаг. Цо дозалла до, ша маршечу новкъахь ваьхна хиларх, таханчул дикачу кханенга кхийда аьтто бечу гӀишлош ярехь шен дакъа хиларх.